la visite de la station Nourdour de Ouarzazate avec la participation des doctorants dans le cadre de la première édition de la rencontre des doctorants de l'université, de l'ensemble des universités du Maroc. C'est possible aujourd'hui et c'est ici. Tout est conçu pour économiser de l'énergie, l'éclairage notamment, et même l'effort pour monter plus haut. Les marches sont conçues de façon à amoindrir l'effort du marcheur. Saisir la force de vent pour produire de l'électricité à la demande, c'est possible et c'est facile. À 580 MW à terre. Ainsi, plus de 62 km de routes ont été construits afin de transporter les équipements des centrales et faciliter l'accès au travail à l'ensemble des employés. Les 4 centrales de Ouarzazate de technologie CSP photovoltaïque livreront leur électricité sur le poste de 125 kV, connecté au réseau national grâce au renforcement et à la construction de 400 km de lignes, tous pris en charge par nous. Pour le fonctionnement des turbines et la maintenance des champs solaires, le complexe nécessitera 2,2 millions de mètres cubes d'eau par an, soit moins de 1% de la capacité du barrage le plus proche, faisant de ces centrales des projets particulièrement économiques. مرحبا بكم. اورني في السيت دابا ديال نور وارزازات واحد اللي هي une centrale CSP parabolique donc qui a été inaugurée en 2016, février 2016. Donc on est déjà en exploitation depuis presque 2 ans. La capacité de la centrale c'est 160 MW avec 3 heures de stockage. Donc c'est la première au monde utilisant un seul bloc turbine. Donc la construction donc, elle a duré 2 ans, presque 2 ans. Donc c'est un temps record pour même centrale. Les conditions la côté logistique, la côté engineering, la côté terrassement, etc. Donc ça a été très bien fait, صراحة. Donc, comme vous avez vu sur les vidéos, donc, il y a 4 centrales, à savoir qu'il y a Nord 1, Nord 2, Nord 3 et Nord 4. Donc chacune a les capacités ou les caractéristiques ديالها. Donc Nord 2 et Nord 3 il est en phase construction, en phase commissioning. D'abord les tests les équipements, etc. Nord 4 aussi c'est un test commissioning mais on ne dit pas le commissioning c'est test parce que le commissioning c'est شي حاجه اللي هي كبيره زعما ديال الباور بلوك ديال السيم etc. Donc fin de l'année inchallah le complexe ça va produire 580 MW. Donc concernant la centrale donc CSP parabolique
Donc cette technologie nécessite un terrassement. Donc un terrassement, une pente qui est bien définie. Donc ce qui fait avec la pente qui est le site, donc le terrain de Nord 1, donc Nord 1, donc il est 460 hectares, donc 460 hectares, qui est Nord 1. Donc on a fait des terrassements sur 7 plateformes. C'est les plateformes هي وحده دابا كاينه نورمالمون الاولى الثانيه والثالثه هذه هي الرابعه لا كاتريام كاينه هذه لا سانكيام كاينه لا سيزيام لا ساتيام 7 ديال لي بلاطفورم دونك كاين لي كومبوزيسيون ديال لا سونترال دونك كاين لنا الشون سولير اللي هو هذا يفي 440 هكتار تقريبا وبالنسبه للباور بلوك كاين او ميليو اللي تقريبا فيه شي 20 حتى 15 هكتار تقريبا. هنا كاينين عندنا اللي تنشوفوا هنا كاينين لي ميغوار لي سيلاندرو بارابوليك وعندنا لي تيوب اللي تيدوز فيهم داك لو فلويد كالوبورتور اش تي اف دونك تيدوز في واحد لا لين وتيرجع في الاخرى بحال دابا جاي من الهيه دايز وتيرجع في هادي وتيرجع في الاخرى دونك بوغ اتامبر ديك لا تمبيراتور دو ترافاي اللي هي 390 جوسكا ماكس 400 دوغري دونك وتيرجع باش يمشي للباور بلوك. دونك هاد لي لين هادو عندنا دابا 240 كيلومتر ديال هاد لي لين هاد لي تيوب لا سونترال نور 1 بوحدها 240 كيلومتر اللي عندنا ورزازات مراكش. دونك كاين ان سيستيم دو تراكين دونك بي سويفر دو سولير دونك لا سونترال اللي اورينتي است ويست دونك تنجيماريو ديما من هاد الجهه دونك وتنتبعوا الشمس. كاين ان سيستيم دو مونيتورينغ سميتو تيتبع لينا هذا لا بوزيسيون ديال السولير دونك هو تي اورينتي كاع لي ميغوار. لي ميغوار حتى هما دونك كاين لو سيستيم اللي بيرمي دو عندنا ان سيستيم دو سكادا او نيفو ديال لا سال دو كونترول دونك تنكونتروليو شاك ميغوار. مثلا هذه بغينا نديرو فيها اون انترفونسيون دو مانتونونس ممكن نديرو ليها سميتها نكسكلوزيوها بوحدها ونخدمو فيها بوحدها ولا بور لو سباير. حنا دخلنا الباور بلوك دونك داك لو اش اللي جا من الشون سولير دونك الى ديك لينيرجي thermique nécessaire donc il est à 390 jusqu'à 400 degrés Celsius. Donc تيجي تيدخل عنده دو شومان. تيجي لو بروميي هو هذا عندك ستيم جينيريشن سيستيم هو هذا دونك اون برودوي دو لا فابور دونك كاينين لي زيشانج تيرميك افيك دو لو هاد لي زيشانجور هادو دونك اون برودوي دو لا فابور. لا فابور il attaque la turbine ها هي لا توربين كاينه هنا لو بلوك توربين هنا دونك تندورو لا توربين اون برودوي دو ليكتريسيتي. هذه هي البلوك توربين هادو لي لين هادو لي ترانسفورماتور حيت خصنا ان ترانسفورماتور هذا ديال بور اوغمونتي لا طونسيون باش توصل لا طونسيون دو ترونسبور 225 كيلو فولت وتيمشيو اترافير دي لين سوتيرين لونطري ديال السيت يمشيو سوتيرين لونطري ديال السيت ديال نور 1 باش يمشيو ابخي ايريان للبوست ديفاكياسيون. دونك هذا هو لو شومان برينسيبال. دونك لاش تي اف تي كونسترون il fait l'échange avec de l'eau, on produit de la vapeur, on fait tourner la turbine, on produit de l'électricité durant la journée. Une partie de l'HTF est chauffée toute la journée, donc il y a le stockage. Maintenant le stockage, donc qu'est-ce qu'on stocke? On ne stocke pas de l'énergie électrique, on stocke de l'énergie thermique. Il y a un échange thermique entre l'HTF et le sel fondu. On utilise le sel fondu. On a deux réservoirs حيت نمشيو دابا لحداهم تما فاش غادي نهبطوا. دونك تمشي دونك في ليشونج مع داك لو سيل فوندو دونك تيعطيه داك لينيرجي تيرميك في ديغون لا جورني. هما هاد لي ريزيرفوار دو ريزيرفوار واحد الكبير راه هو الاخر حتى هو الهير وبيناتهم كاينين لي زيشونجور. دونك اون بومب لو سيل فوندو فخوا تنقولوا ليه فخوا من هاد لو ريزيرفوار تيمشي تيدير ليشونج تيرميك مع الاتش تي اف تيريكوبيري ديك لينيرجي تيرميك في النهار وتيتستوكا في لوط ريزيرفوار فيغ لا فان لا جورني فاش ما تكونش عندنا اون انرجي بروفينون دي شون سولير. دونك هذاك لو سميتو اون انفيرس لو سيكل. دونك داك لو مول تنصب لو سيل فوندو الريستيتي ديك لينيرجي لذاك الاتش تي اف تيعاود هو عاوتاني تيسخن الاتش تي اف. الاتش تي اف تيمشي تيسخن الماء pour produire de la vapeur et pour travailler 3 heures après la fin après le coucher. Juste pour une remarque, avant que غادي نهبطوا دابا لهنايا باش pour plus غير تسمعي الكاركتيس
كندير توصل ايه كتعجبني لا بالعكس دوز هادي وصلها وهذاك الشيء وافق كيف فيهم ان بي الميل ديال ديك الان بي اش نزيد دونك ديجا غير لو فيت انا نوقفوا هنا راه غادي ناخذوا شويه ديال الانرجي دونك اللي قاس شي بوله وشعلات ما يخافش سي نورمال سي جوست بلاك دونك كاينه اون كيسيون اللي هي ما تي بوزي باغ واحد السيده دونك بوركوا لو شوا ديال لو سيت دوارزازات بوركوا لو شوا ديال هذا لو سيت هذا دونك اون فيت او نيفو دو مازين دونك كاينه واحد لونتيتي سميتها لا بروسبكسيون دو سيت اللي هي لو رول ديالها سي لا بروسبكسيون دي سيت سيتادير مشات للمغرب كامل تتشوف شنو هما لي سيت لي زوندغوا اللي ممكن يابريتيو هاد لي سونترال اللي ممكن يكونوا فيهم لي سونترال و تياخذوا بزاف ديال لي كاركتير لي كريتير دو شوا جو سيت باغ اكزومبل لو دي ان اي اللي هو دايركت نورمال ايراديشن اللي هو سي اون كاركتيرستيك ديال لونسوليمون ديغون لاني شحال تقريبا حنا عندنا فورزات مزيان سي باغمي لي ميور في المغرب اوسي تياخذوا لا بروكسيميتي من لي ريزو ناسيونال من لي ريزو الكتريك هذا la proximité من l'eau, les ressources en eau, barrages, etc. La proximité les routes et aussi le site où je fais la faune et la flore, les animaux, je fais les habitants, etc. Je gagne assez de terrain, etc. Donc il y a بزاف ديال les critères donc فاش تدير une qualification ديال هاد les sites ils sont soumis pour validation عند le directoire ديالنا عند مازن. Et après une fois tu valides voilà هاد السيت هذا هاد السيت دونك اشنو تدير تجي واحد لونتيتي تتسمى كونسيبسيون تكنيك هي ولا ستركتوراسيون جوج ديال لي زونتيتي au niveau de Mazen qu'est-ce qu'il faut la conception technique donc il fait l'étude de faisabilité pour les centrales donc تيشوفوا مثلا on veut produire 500 mégawatts qu'est-ce qu'on va faire on va faire du CSP, on va faire du PV, on va faire tour, etc. Donc tu vois la solution technique adaptée. الناس ديال la structuration en étroite collaboration مع الناس ديال la conception donc تيشوفوا تيديروا étude technico-financière. المهم je veux dire mais à grande échelle. تيشوفوا كاع les financements aussi etc. فاش تسالي هاد لا فاز هادي تقولوا فوالا نديروا on va faire 4 centrales ولا 3 centrales ولا شي حاجه تجي هذه ديال l'entité réalisation. L'entité réalisation au niveau de Mazen, il va réaliser les infracommunes, c'est-à-dire donc les routes de la route d'abord fajina, la réalisation اللي دارتها, le réseau IT, le réseau d'eau potable, le réseau d'eau brute, etc., sécurité, la clôture, etc. Donc باش تقول هذاك لو ديفلوبور لا يجي باش يدير لا سونترال راه ديجا درت لك دي باتيمون درت لك لا روت درت لك هذا pour faciliter la production d'électricité et aussi ils suivent aussi la centrale باش تخدم et من هاد لا رياليزاسيون تيدوزوا لينا حنا اللي هي حنا مازين سيرفيس فيليال دو مازين سي اون طون كو جيستيونير ديال السيت لي سيت سولار donc حنا on exploite et on maintient donc les infracommunes et aussi on a des interfaces à gérer avec les centrales, avec les développeurs. Par exemple, le Nord 1, qui a fait un nom, il y a la filiale de Aquapower, donc c'est eux qui est en charge de